Ese me lo sabía yo. Se lo sabía, ¿qué? Qué calor. La cuchara la huevo. Ese me lo sabía. Canta, ven, Cuando da un caratazo. ¿Se lo sabía, canta? No, la pisada esa. No lo voy a echar. Quiero ver que estoy cocinando. Voy a cocinar un... Este vamos a subir al YouTube. Va a ser famoso. Ya tengo mi página ahí. ¿Sí? Les doy una idea para que no se suban, se monten tanto allá. Seguro va a dar ese metal. El otro, el galvanizado. No, hombre. Uno que sea de palo, eso no, eso va a quemar. En el 9º grado. Entonces Yo pensé que iba a hacer el reto de brincar el fuego. hace 11 Y se resbala por el tubo. Le dice como el chapulín colorado, no me voy a quemar. No me voy a quemar. Seguro lo vamos a subir. Ahí lo ve en mi Facebook. ¿Sí? Claro, hermano. Esto se sube todo. Por el internet. Ahí se va. En la página de... Hola, mira, hermano. Buen carbón eso para el elote, mire. Como dicen en la página de la iglesia. Wow, ahí ponen el elote ahí, mira. Wow. No, Fausto, mire, buen carbón aquí. ¿Y los otros qué? Para que se tapen. Nico. Porque eso va al YouTube. Y este va en serio. Está humando el pan. Oh, estaban a venir mis amigos los apaches. Tranquilo. Oye, ese es bronca. Dámelo el carambón. Ya había hecho yo una melodía, pues, y no tocar solo acordes. Lo peló. Esos van a ser los mejores elotes. No, mejor que ese, ¿irá? Mejor que ese. Ahí se ve la experiencia. Y ahora es de verdad. Qué bárbaro. Tiene aseguranza, hermano. Ah, sí. Présele. De 200 la aseguranza, no tiene chiste. Bueno, lo pagamos, ¿no? Compramos el FAI. Wow, ¿cómo lo hice, hermano? Hermano, ¿cómo lo hizo? Lo dio vuelta, miro yo. Fausto. ¿Cómo lo hizo? Oye, estos guatemaltecos se quedaron en puro five. Trabajamos duro, pero... Para darse a sus gustos. Ya, Nico, La vida no tiene que comprar uno y nunca lo gusta. me voy a comprar una tele de 60 o 70 pulgadas. ¿Qué me aconseja? ¿Sí o no? Usted compra esos 6 billetes, pues sí. Fausto lo pusiste No, en serio. Yo le digo, sí. Como ya me aparté de Joel. Ya me aparté de Joel. Esa parte. Un apartamento. Y deprimente, emocionado. Luego se puso triste. ¿Y por qué? Ya tengo apartamento, luz, carro. el primero que la encuentra empieza a viendo lo demás a la cita y ya. Hágase para allá. Porque yo así me sacan. Doradito, mira. O sea, pudiera tratar, pero